Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dites dulu ya. Tes dulu. Dengarkan suaranya nih CVT-nya nih, Lur. Kalau nggak digas normal. Tapi pas mau awal jalan, dengarkan suaranya. Nah, kayak jondol-jondol. Nah, kedengaran kan? Seperti itu, Lur. Saya juga enggak tahu ini apa masalahnya ya. Kita langsung bongkar saja. Lur. Kendalanya seperti tadi, tapi pas sudah jalan, kata yang punya motor itu suaranya normal. Kita langsung bongkar saja. Kita cek. Tuh. Kita cek saja langsung ke TKP. Awal-awal tidak begitu parah. Semakin lama suaranya semakin parah. Perlu sedikit ketokan di sini. Tuh, ini kok sudah turun kotoran. Ini. Nah. Aduh. Sangat kotor sekali bagian tutupnya ini, Lur. Ini kita cek langsung di sini apa yang menjadi masalah. Apakah kampas ganda, apakah apa yang bikin kayak gredek. Kita coba bunyikan lagi. Perhatikan di sini ya. Di loncengnya ini. Agak sedikit, Lur. Sumber bunyinya di sini, di lonceng ganda sama kampas. Di lonceng ganda sama kampas sumber bunyinya ya. Kita copot, kita lepasin dulu. Kunci 19. Lah. Kampas ganda nente ini, Lur. Kampas ganda nente bolong ini, gak ada. Nih,
Jadi pas mau jalan kayak kredak, nah, bunyinya seperti itu. Ini perunggunya yang nempel ke lonceng gandanya ini. Tak lepasin ya. Aduh, parah. Ini yang nyentuh ke lonceng gandanya. Karena seharusnya tempat kampas di sini, kampasnya lebih tinggi daripada ini, lebih tinggi, lebih menonjol ya maksudnya. Berhubung kampasnya habis, jadi pas awal nyala ininya langsung nyentuh, trek, cetak ke bagian lonceng ganda, bikin bunyi. Tapi pas kalau sudah jalan, bunyinya hilang. Jadi masalahnya kampas ganda habis dan solusi harus diganti, karena ini bukan lepas, cuman habis ya. Kampas ganda harus diganti. Oke, mau mencari spare part dulu, nanti lanjut. Kampas sudah terpasang, per-perannya sudah terpasang, tinggal pasang ini plat. Dipukul pakai ini kunci 8. Sekarang masukkan kancingannya. Tiga tempat, 3 biji. Kita congkel biar rapat dulu. Tapi ini sebelum dirakit semuanya, saya akan bersihkan itunya dulu, bolong. Ini lur. Nah ini tak bersihkan dulu. Nanti kalau sudah bersih lanjut videonya ya. Sekaligus bagian tutupnya ini harus dibersihkan dulu sebelum dirakit. Lanjut pemasangan. Kampas ganda sudah diganti. Tapi nanti jika ada bunyi agak kemerincing mungkin dari ini, platnya ini sudah mau ngangkat ini lur, plat. Kita tes. Kita putar ke belakang ya. Kalau memang terlalu mepet kampas gandanya ke bagian lonceng, diputar ke belakang saat mesin nyala akan terasa berat dan terkadang tidak bisa. Kita tes. Kita putar mundur. Berarti
Ini dalam posisi yang pas, tinggal kita rakit, kita dengarkan lagi setelah dipasang bagian tutupnya. Kita tambahkan kekuatan lagi sini, kurang keras, kurang kenceng. Bagian tutupnya kasih baut 3 dulu. Masuk sebentar. Bunyi krotok. Tadi kan sebelum dibongkar bunyinya kayak klotok gitu pas awal mau dijalankan ya. Dan ini kita tes lagi setelah kita melakukan pergantian kampas ganda yang telah habis. Kita tes lagi, kasih turun. Adem normal. Kalau mau dicoba Oke dulur, jadi yang menjadi penyebab tadi yang bunyi klotok-klotok pas awal nyala itu di bagian kampas ganda yang sudah seperti ini. Bisa dilihat sendiri kampas gandanya habis. Dan jika seperti ini modalnya lumayan bolo, lumayan. Ini kampasnya kisaran 100 sampai 150-an ya untuk beli kampas gandanya. Jadi agak lumayan. Beda lagi untuk jasa pasang, bongkar pasangnya. Jadi memang memperbaiki sepeda motor apabila ada spare part yang harus diganti agak-agak mahal ya lumayan untuk pembiayaannya. Oke, semoga kontennya bermanfaat. Terima kasih. Sampai berjumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.